Kenyel mulai. Kéweh dadi buron. Oh, nah. Cara mesetim cang ci. Ci sing munyi. Mati. Dadi buron. Nah, oké, oké. Buron, buron. Munyi macan nak bojog. Munyi macan, munyi bojog. Munyi macan. Munyi macan. Wow. Wow, wow, wow. Wow. Oh, yes. Wow. Kelinci, kelinci. Kéngkén munyin kelinci ya. Eh, munyin kelinci kéto sih. Lu, satu bulan latihan saya belajar munyin kelinci, ci. Munyin kelinci sing kéto. I love you. Wow. Wow, wow. Wow. I love you. I love you. I love you. Ya, kéto macan. Ayo, kéto. Mamah nih. Hari ini aku puasa. Ini macan vegetarian, bro. Hanya makan sayur, makan buah, biar kulit ika kinclong. I love you, I love you. Wow. Baik, Mas Aji. Aduh, ulung mé. Nah, sing kén bulan kontrak. Macan, I love you, I love you. Nengil ki, Ci. Uyang lu, uyang. Bungut macané neket. Tumbén nyaluk pakaian kéné. Wow. Wow. I love you, Jo. I love you. Iya. Loh. Loh. Ah. Loh. Loh. Eh. I love you, I love you. Ci lemah lengah, wah mangsa dini ngoyong. Kéto, cang ngoyong amah nasi. Mana? Amah apa, Cang? Amah. Ada. Hai. Ngomong. Saya sedang dot ngamah nih. Aduh, I love you, I love you. Aduh, ada kéngkén nih. Lihat! Oh, sing calon arang. Saksana! Ungkep, Ci. Oh, ya Allah. Sing ada gaya kéné cuma. Sing éngkén. Inilah seniman untuk menghibur masyarakat Bali. Inilah yang luar biasa. I love you, I love you. Woi. Eh, mai, Ci. Mai. Ada kemana? Lemah-lemah ci itu, ci ngoyong ben amah ada sih. Amah apa, Cang? Apa, Cang? Ya setia aja, Cang. Ada setia orang, Ci. Yén ci mana sing setia? Eh, lemah-lemah ci berlindung, Cang, lindung dia, ci mau. Cang, Cang, anu, Cang. Yang nambah setia kawan ya dua. Setia kawan yang maksud ci? Mencoba ci mau baju sing. Cang mau baju. Iya sih. Baju ci yo. Wah, mah, ci. Eh, dah awak aku ban ci ngomong nah. Dini ci ngomong kesetiaan, cang paling setia ya, ci. Iya. Kudang tiban ci bawa aja cang ngenyat senter ya. Ada canda bang kuda ci mau bebas. 12 tahun ci mau berdiri cacang, nu ci ngomong sing setia. Oh, jani ngortang kesetiaan nih. Hai, Ger. Kan hitung-hitung udah jani. Maksud ci, Ger? Tahun 2019 Covid. Hah? 2020 cang Covid. 2021 iya Covid. Ci kok sing milu? Yén saja si setia, benarnya ci milu. Itu setia aja, Bin. Baru besi tuh. Nomor dua. Engger. Bapan cangé mati. Bapan sokir, eh, sokir kelinci mati. Bapan ci kok sing. Sing ngomong. Kéné secara ci ngomong, apa sekalian ci ngomong nanya. Lajen mau ci. Weh, kéné, apa? Siap. Lajen, Bang. Iya, iya. Siap. Kan celak ati. Mudia lah lah. Weh. Yo, ilo ni sih ni. Wis siap. Kamu apa ya ini? Kamu kok marah gitu terus? Seperti apa? Kamu lagi men ya? Apa? Kalau men, makanya minum bodrek. Ada bodrek. Kalau mau bayar men, tuh wajib bel kita. Cang ibi bayun cang won kiranti banyak. Ada. Melengah siap. Gitu sih maksudnya. Ci pragat salah tampi, Ci. Ini dia sih salah tampi, nana orang mati. Ada. Ada salah tampi, Ci. Ada benar. Kita apa, Ci? Oh, iya, Ci. Eh, omong apa, Ci? Omong apa, Ci? Omong, Ci. Gitu, ngil kok. Nah, gitu sih maksudnya kene nih. Engken. Apaan cakap coba mati? Mati. Apaan cak coba masih mati? Apaan ci engken? Tidak mati. Ini ngomong, Ci. Ini maksud ci ngomongnya dong. Rahayu udah ci lakon ya, cang, Ci. Rahayu? Ya, belum rahayu udah ci, ini maksud ci. Apaan ci engken? Sehat, Bapak Anjay? Sehat. Sehat. Lantang tuh, dirgayusa, Bapak. Ini namanya apa, eh? Oh. Lemah-lemah, ibu macan sama nguno, ibu. Oh. Lajen macan lemau, ya, dari macan. Cang mau belajar di macan nih. Eh, ini dua dan yang ci merasa udah menang nyamuk, nah saling mengisi doang ci. Yang cang kuang ci ngejen, yang ci kuang cang ngejen, udah lah menyamuk. Yang benar ini ci jadwal sing lah bapak, nah dadi bapak cang kau ci bapak. Nggih. Bapak cang kau bapak. Iya, cang jadwal sing lah bapak. Bapak cang kau bapak. Bapak cang kau bapak. Hau. Iya, jadwal sing lah meme. Meme cang meme. Meme cang. Tuh nah sayang. Meme. Nggih. Kurang ci nggih. Tadi ya, oh. Yang kurang sakit dong, Ci. Wah. Eh, canda nak ada dia ngo. Orang-orang ngo gitu. Orang-orang ini maksud Ci. Eh, itu pas acum Ci dua nih. Lagu ada cang dari celeng, cang nu lebih berharga ke Ci. Man. Ya, celeng sana nih badan liatnya konyang celeng mango. Apa tuh? Bangkit celeng, gaya celeng, sate celeng. Dia tidak bawa ada sate kelinci dan sate macan. Hah? Dia macam jadi ilmu cang di dia aja hidup bidang. Eh, ajum cileng. Dia maksud Ci. Cang nggak pernah ego loh. Leng terlalu ego sama Cang. Cang ya? Macan. Udah di macan nih. Yén ci dadi celeng, bahagia aja. Oh? Yén ci nepuk sulingnya sedang leneng. Inggih. Bulang napa? Kulit macan. Yén nepuk kulit celeng. Naik sabuk kekebalan. Alih kulit macan. Alih ané madan belulang macan. Alih kumis macan. Eh, ngalih kumis celeng. Ih, nah ada rantai babi. Aduh. Engké ci iya rantai babi ada kulit macan ada. Sing ada kelinci. Ada sing ada ci. Itu kelinci sing ada gunane. Ada sing ada gunane. Itu. Nah, di kacang apa sih ya? Dua kelinci. Cek, kacang cang sih mesti dua kelinci. Apa? Dua periode, Ci. Nah, Ci ngomong gitu, si mau playboy apa? Kelinci tukang. Sajan, dia kelinci, Ci. Ci celeng. Ci, gede lah, kayak. Gede, kayak. Bukannya ada belum babi, ada belum macan. Oh, sing ada. Lu kelinci apa sing ada? Ci, dengan penyakit. Ngomong, Ci, Bang. Mau malu DJ, Ci, man, cunguh kelompok aqua nih. Ci sing ngemodal, Ci, jadi celeng, no. Bu, kena hijau gitu, Bu. Ini Tapi kan kena, meskipun kita berbeda-beda, mari kita berbeda bersama dalam bagaimana kita berbeda ini menjadi berbeda. Ci liu munyi kalau saya maraga ada gaé. Maksud? Nih. Yo. Bikin. Maraga ada gaé. Apa sih? Mudian orang ci maraga ada gaé nah. Kenapa ya, Ci? Boleh Ci maraga ada gaé ya? Ya, cerita cang kan cang mau ini masih mau PHK. Iya, mau PHK? Pidan maan di pariwisata pidan. Waduh, suud. Covid suud. I Wayan corona nganti. Begitu kurang cang nu pakai itu. Oh, no. Nu, begitu ibi suud. Eh, suud. Pecat aja bos nih. Enggak lah deh. Ini kan lagi lecehan aja bos. Itu bang. Mucang ku teleponnya ya bos ini kan ada gedé ada anu di Buleleng. Oh. Di Bondalem kini nelpon. Eh, ngam, ngam. Ke kantor aja kurang cangnya di restoran makanya. Oh. Resepsionis nak genep bisa. Ah. Apa bisa? Mengigel bisa. Oh. Menggending bisa. Oh, all round ya. Sing ada peron di restoran. Nah. Begitu bahasa bisa. Oh. Wong, bahasa apa kan? 17 bahasa. Apa gitu? Bahasa Inggris, bahasa Mandarin, bahasa Jepang, bahasa Spanyol, bahasa Itali, tali rapia, tali dieng. Main kan? Begitu menggaji, nah lumayan lah. Udah. 25 juta per, Wih, mahal dong, Ngam. Per minggu. Mana di suar kan sih? Bukan karena leceh aja, Bos. Leceh kengkian. Ini gini, bosnya main ke kantor aja, gitu. Ke kantor jangan semangat. Ini gini, gitu. Wih, ya kene song. Restoran raga ini rame gati nih. Aduh. Wih, tapi kira tukang masak lah, kok Oh, papat. Kok, kok, oh. Kok papat. Oh, suud sih. Oh, besik nu bin telu. Nu bin telu, ane bin dua cuti. Mungkin besik nu. Besik kan nu, kene, engke carane kuren ci kan bisa masak. Oh. Ini kuren ci di resepsionis. Oh. Bang jalan restoran raga, kuren ci ini kalau diangkut nah, gitu. Kuren ci ini kalau diangkut nah, gitu. Mungkin sih. Sangsok cang bungut. Sing ngresep wong munyi, Cil. Maksudnya kuren ci ker dadi angku. Sing kuren ci dadi angku, cang, ya. Eh, beda. Inggih. Aja dulu. Sing playboy sejati. Yo, yo, malu. Inggih. Yen celeng lumahin macan, apa panakne? Jadi gini lah, awang tadi. Rago nang ngelah bos ini. Ngelah bos. Jadi macam-macam. Macam, ah. Bos rago ni galak saja. Galak saja. Nyaman rago buat lah di sini. Ah, cocok. Ini kadang sing ada aja, Bin. Ada, ada, ada. Bos ni untung ada bos. Sing ada bos, itu rago ngamah. Oh, no. Bapan cang masih sing ada no, Ci. Engken. Bu mati. Tadi mati. Sap, pidan yo. Sap, engken. Sap mangkian. Cek gauk, cek buat main. Ini rago ngelah bos. Bos, eh. Pinyap kengken anu bos, eh. Ah. Tapi nak bos nak demi, demi, dek. Ini kita. Cek tengilem, bos. Ah. Lu udah tua tuh, yo. Jangan jauh, Ren. Ah, Punya ini. Boleh, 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 boleh. Jangan jauh, Ren. Yo. Pinyap dah nyak, lo. Oh, oh, nah, nah, nah. Dijawab, dijawab, bos, eh.